Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Avant de terminer cette journée, prenons quelques instants pour nous retirer du bruit, déposer nos préoccupations et entrer avec confiance dans la présence du Seigneur. Où que vous soyez en ce moment, Dieu vous voit, il connaît votre cœur et il vous accueille avec un amour qui ne change jamais. Si cette prière répond à un besoin de votre âme, je vous invite à écrire votre sujet de prière dans les commentaires, afin que nous puissions nous unir dans la foi. Et si ces moments de prière vous encouragent à marcher chaque jour avec le Seigneur Jésus-Christ, n'hésitez pas à aimer cette vidéo et à vous abonner pour continuer à grandir ensemble dans la parole de Dieu. Prions maintenant. Père Céleste, en cette fin de journée, je m'approche de ton trône avec un cœur rempli de reconnaissance. Ce jour s'achève, et avant que mes yeux ne se ferment, je veux m'arrêter pour contempler ta bonté. Tu as été présent dans chaque heure, dans chaque souffle, dans chaque circonstance, même lorsque je n'en avais pas pleinement conscience. Tu ne m'as jamais abandonné, car ta parole déclare « Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point ». Cette promesse demeure solide aujourd'hui, comme elle le sera demain. Merci pour le don de cette journée. Merci pour la vie que tu m'as accordée dès ce matin, pour la force qui m'a permis d'avancer malgré mes limites, pour les occasions de servir, d'aimer, d'apprendre et de grandir. Merci pour les joies discrètes qui ont illuminé mon chemin, pour les rencontres, pour les paroles qui ont encouragé mon cœur, et même pour les silences où tu m'as enseigné à écouter ta voix. Seigneur, lorsque je regarde cette journée avec les yeux de la foi, je découvre bien plus que ce que mes propres yeux ont pu voir. Les yeux de la foi sont des yeux qui voient au-delà des apparences, au-delà des circonstances, au-delà des évidences. Ils voient ce que les yeux naturels ne peuvent pas percevoir. La main de Dieu à l'œuvre, la grâce de Dieu en action, la fidélité de Dieu manifestée. Lorsque je regarde cette journée avec les yeux de la foi, je ne vois plus seulement une succession d'événements ordinaires, mais une tapisserie divine tissée par ta main souveraine. Je vois ta présence dans chaque détail, ta direction dans chaque pas, ta protection dans chaque danger. Derrière les événements ordinaires, ta main fidèle agissait sans relâche. Les événements ordinaires de cette journée, le réveil, les repas, les déplacements, les conversations, les tâches accomplies. Rien de spectaculaire, rien d'extraordinaire, rien de miraculeux en apparence. Et derrière ces événements ordinaires, ta main fidèle était à l'œuvre. Tu agissais dans l'ombre, tu préparais les chemins, tu ouvrais les portes, tu fermais les issues. Tu étais présent dans chaque instant, même lorsque je ne le voyais pas. Tu travaillais dans le silence, même lorsque je ne le percevais pas. Tu agissais avec constance, même lorsque je ne le reconnaissais pas. Ta fidélité ne s'est pas relâchée un seul instant. Tu n'as pas cessé de veiller, de guider, de protéger. Chaque heure de cette journée a été marquée par ta présence attentive. Chaque minute a été imprégnée de ta grâce. Chaque seconde a été couverte par ton amour. Tu m'as protégé de dangers dont je n'ai peut-être jamais eu connaissance, des dangers invisibles, des menaces cachées, des pièges tendus par l'ennemi. Des accidents qui auraient pu arriver, des maladies qui auraient pu frapper, des rencontres qui auraient pu être néfastes. Tu as détourné des flèches que je n'ai pas vues venir. Tu as arrêté des attaques dont je n'ai pas eu conscience. Tu as écarté des périls que je n'ai pas soupçonnés. Combien de fois as-tu veillé sur moi pendant que je dormais? Combien de fois as-tu protégé mes pas pendant que je marchais? Combien de fois as-tu préservé ma vie pendant que je vaquais à mes occupations? Je ne le saurai peut-être jamais pleinement, mais je te rends grâce pour cette protection invisible et constante. Tu as fermé certaines portes par amour, des portes qui semblaient attrayantes, des opportunités qui paraissaient prometteuses, des chemins qui apparaissaient favorables.
Mais tu les as fermées parce que tu savais ce qui était vraiment bon pour moi. Tu as fermé des portes pour me protéger de dangers que je ne voyais pas. Tu as fermé des portes pour m'épargner des déceptions que je ne prévoyais pas. Tu as fermé des portes pour me garder sur le chemin que tu avais préparé pour moi. Parfois, j'ai été déçu par ces portes fermées. Parfois, j'ai regretté de ne pas pouvoir entrer. Parfois, j'ai questionné ta sagesse. Mais aujourd'hui, je te rends grâce pour ces portes fermées. Elles étaient des actes d'amour, des gestes de protection, des marques de ta sollicitude paternelle. Et tu en as ouvert d'autres selon ta sagesse parfaite. Des portes que je n'avais pas vues, des chemins que je n'avais pas envisagés, des opportunités que je n'avais pas espérées. Tu as ouvert des portes au moment opportun, des portes qui correspondaient à ton plan, des portes qui menaient vers ta volonté. Chaque porte ouverte a été une preuve de ta sagesse, une manifestation de ta grâce, une occasion de te louer. Comme le berger conduit son troupeau vers de verts pâturages, tu as guidé chacun de mes pas avec patience et tendresse. Le berger connaît ses brebis, il les appelle par leur nom, il les guide vers les pâturages où elles trouveront leur nourriture. Il ne les pousse pas brutalement, il ne les force pas violemment. Il les conduit avec douceur, avec patience, avec tendresse. C'est ainsi que tu m'as guidé aujourd'hui. Tu ne m'as pas traîné de force, tu ne m'as pas poussé brutalement. Tu m'as conduit avec patience, en respectant mon rythme, en tenant compte de mes limites. Tu m'as guidé avec tendresse, en prenant soin de moi comme un berger prend soin de ses brebis les plus fragiles. Tu m'as conduit vers des pâturages de grâce, des eaux de paix, des lieux de repos. Chaque pas que j'ai fait aujourd'hui, tu l'as guidé. Chaque direction que j'ai prise, tu l'as orientée. Chaque décision que j'ai prise, tu l'as inspirée. Je te remercie également pour les moments qui m'ont demandé du courage. Les moments difficiles, les situations éprouvantes, les défis intimidants. Les moments où j'ai dû faire face à des peurs, surmonter des obstacles, affronter des difficultés. Les moments où j'ai dû parler alors que j'avais peur, agir alors que je doutais, avancer alors que je tremblais. Ces moments ont été des occasions de croissance, des opportunités de développement, des chances de maturation. Même lorsque certaines situations semblaient difficiles, tu étais près de moi. Tu n'étais pas loin, indifférent ou distrait. Tu étais près de moi, attentif, présent, impliqué. Tu étais avec moi dans les moments de tension, dans les heures de pression, dans les instants de doute. Ta présence ne m'a pas quitté un seul instant. Ta grâce m'a soutenu lorsque mes forces diminuaient. Quand je n'avais plus d'énergie, ta grâce m'a porté. Quand je n'avais plus de force, ta grâce m'a soutenu. Quand je n'avais plus de courage, ta grâce m'a relevé. Ta grâce n'est pas une ressource limitée qui s'épuise. C'est une source intarissable qui coule sans cesse. Elle s'est déversée sur moi aujourd'hui. Elle m'a soutenu, elle m'a fortifié. Et ton esprit m'a relevé lorsque le découragement voulait s'installer. Le découragement est un ennemi subtil et persistant. Il s'installe insidieusement, il grandit progressivement, il paralyse lentement. Il veut nous faire baisser les bras, abandonner le combat, renoncer à l'espérance. Mais ton esprit est plus fort que le découragement. Il est l'esprit de force, d'amour et de sagesse. Il m'a relevé quand je tombais, il m'a restauré quand j'étais brisé, il m'a renouvelé quand j'étais épuisé. Il a soufflé sur les braises mourantes de ma foi et les a ranimées. Il a éclairé les ténèbres de mon découragement et les a dissipées. Il a rempli mon cœur d'espérance et de courage. Tu as transformé des épreuves en occasion de grandir dans la foi. Les épreuves ne sont pas des accidents, elles sont des instruments. Elles ne sont pas des punitions, elles sont des formations. Elles ne sont pas des obstacles, elles sont des opportunités. Chaque épreuve que j'ai traversée aujourd'hui a été une occasion de grandir. Grandir dans la foi en apprenant à te faire confiance même quand je ne comprenais pas. Grandir dans la patience
en apprenant à attendre ton timing, même quand je voulais précipiter les choses. Grandir dans la persévérance, en apprenant à continuer même quand je voulais abandonner. Grandir dans l'humilité, en reconnaissant que je ne peux pas tout par moi-même. Grandir dans la dépendance, en apprenant à compter sur toi plutôt que sur mes propres forces. Et apprendre à dépendre davantage de toi. La dépendance n'est pas une faiblesse, c'est une force. C'est la force de reconnaître que je ne suis pas autosuffisant, que j'ai besoin de toi pour chaque souffle, chaque pensée, chaque action. C'est la force de m'appuyer sur toi plutôt que sur mes propres capacités. C'est la force de te faire confiance plutôt que de compter sur mes propres ressources. Aujourd'hui, j'ai appris à dépendre davantage de toi. J'ai appris à te faire confiance pour les choses que je ne peux pas contrôler. J'ai appris à te remettre les fardeaux que je ne peux pas porter. J'ai appris à te demander de l'aide quand je suis à court de solutions. Ce soir, je ne veux pas mesurer cette journée selon ce qui m'a manqué. Il est si facile de compter ce qui nous a manqué. Les opportunités manquées, les objectifs non atteints, les désirs non satisfaits, les attentes déçues. Si je mesure ma journée selon ce qui m'a manqué, je serai toujours insatisfait, toujours frustré, toujours déçu. Mais je ne veux pas mesurer cette journée selon ce qui m'a manqué. Je veux la mesurer selon l'immensité de ta fidélité. Ta fidélité est immense, infinie, insondable. Elle est plus grande que mes besoins, plus profonde que mes blessures, plus large que mes limites. Elle s'est manifestée aujourd'hui de 1000 façons, dans les protections invisibles, dans les portes fermées par amour, dans les chemins ouverts par sagesse, dans les moments difficiles traversés avec toi, dans les épreuves transformées en croissance. Ta fidélité est la mesure de ma journée. Et selon cette mesure, ma journée a été un succès, une victoire, une bénédiction. Tu es resté le même Dieu, plein de miséricorde. Tu n'as pas changé. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Ta miséricorde est la même, ta grâce est la même, ton amour est le même. Les circonstances peuvent changer, les saisons peuvent passer, les émotions peuvent fluctuer. Mais toi, tu restes le même. Tu es le Dieu plein de miséricorde qui pardonne les péchés, qui guérit les maladies, qui console les affligés. Lent à la colère. Tu ne te mets pas en colère facilement. Tu es patient, indulgent, longanime. Tu donnes du temps pour le repentir, des occasions pour le retour, des chances pour la transformation. Ta colère, quand elle se manifeste, est juste et mesurée. Mais ta patience est immense, ta longanimité est infinie, et riche en bonté. Ta bonté est abondante, généreuse, surabondante. Tu ne te contentes pas de donner un peu, tu donnes largement. Tu ne te contentes pas de bénir un peu, tu bénis abondamment. Tu ne te contentes pas d'aimer un peu, tu aimes infiniment. Ta bonté s'est déversée sur moi aujourd'hui, en abondance, en surabondance. Tu n'as cessé de manifester ton amour en Jésus-Christ. L'amour de Dieu n'est pas un concept abstrait, il s'est incarné en Jésus-Christ. En Jésus, j'ai vu l'amour du Père, j'ai touché l'amour du Père, j'ai expérimenté l'amour du Père. En Jésus, l'amour de Dieu s'est manifesté de manière concrète, visible, tangible. En Jésus, Dieu a donné sa vie pour moi, afin que je puisse vivre dans son pardon, sa paix et son espérance. Celui qui a donné sa vie. Jésus n'a pas seulement parlé d'amour, il a donné sa vie. Il n'a pas seulement enseigné l'amour, il l'a démontré. Il n'a pas seulement prêché l'amour, il l'a incarné. Sur la croix, il a offert sa vie en sacrifice pour mes péchés. Il a pris ma place, il a porté ma peine, il a subi ma condamnation. Il est mort pour que je puisse vivre. Il a été blessé pour que je sois guéri. Il a été brisé pour que je sois restauré, afin que je puisse vivre dans ton pardon. Sans Jésus, je serais encore prisonnier de mes péchés,
condamné par mes fautes, esclave de mes transgressions. Mais par Jésus, j'ai reçu le pardon. Un pardon complet, total, définitif. Un pardon qui efface toutes mes dettes, qui lave toutes mes souillures, qui efface toutes mes fautes. Un pardon qui me libère de la culpabilité, de la honte, de la condamnation. Ta paix. Une paix que le monde ne peut pas donner. Une paix que les circonstances ne peuvent pas enlever. Une paix qui surpasse toute intelligence. Une paix avec Dieu. Une paix en moi-même. Une paix avec les autres. Une paix qui demeure même dans la tempête, qui persiste même dans l'épreuve, qui reste même dans la douleur. Et ton espérance. Une espérance vivante, une espérance assurée, une espérance éternelle, une espérance qui ne déçoit pas, qui ne s'éteint pas, qui ne s'évanouit pas. Une espérance fondée sur la résurrection de Jésus, sur la promesse de la vie éternelle, sur la certitude de ton amour. Une espérance qui me fait regarder vers l'avenir avec confiance, même quand le présent est difficile, même quand le passé est douloureux. Merci Seigneur pour cette journée. Merci pour ta fidélité, pour ta protection, pour ta direction. Merci pour ta grâce, pour ton esprit, pour ta présence. Merci pour Jésus-Christ, en qui j'ai trouvé le pardon, la paix et l'espérance. Amen. Alors que je poursuis cette prière, ouvre encore davantage mon cœur. Mon cœur est souvent comme une porte fermée, une porte verrouillée par les soucis, les peurs, les préoccupations. Et je te demande de l'ouvrir grand, de l'ouvrir largement. Ouvre mon cœur pour que je puisse recevoir ta présence, ta paix, ton amour. Ouvre mon cœur pour que je puisse te voir à l'œuvre, te reconnaître dans les détails, te percevoir dans les circonstances. Ouvre mon cœur pour que je puisse t'aimer plus profondément, te servir plus fidèlement, te suivre plus étroitement. Mon cœur est parfois dur, parfois fermé, parfois résistant. Mais toi, tu peux l'ouvrir. Tu peux briser les murs que j'ai construits, abattre les barrières que j'ai érigées, enlever les verrous que j'ai posés. Ouvre mon cœur à ta parole, pour qu'elle y trouve un terrain fertile et qu'elle y porte du fruit. Ouvre mon cœur à ton esprit, pour qu'il y habite et qu'il le transforme. Ouvre mon cœur à ton amour, pour qu'il y coule et qu'il le remplisse. Aide-moi à reconnaître tes bienfaits avec une reconnaissance sincère. La reconnaissance n'est pas un sentiment spontané, c'est un choix délibéré, une discipline spirituelle, une habitude de foi. Aide-moi à reconnaître tes bienfaits. Les bienfaits visibles et les bienfaits cachés, les bienfaits attendus et les bienfaits inattendus, les bienfaits grands et les bienfaits petits. Aide-moi à les reconnaître avec une reconnaissance sincère, une reconnaissance qui vient du cœur, une reconnaissance qui ne se contente pas de paroles, mais qui se manifeste en action. La reconnaissance sincère est une reconnaissance qui se souvient, qui célèbre, qui témoigne. Une reconnaissance qui ne prend pas les bienfaits pour acquis, qui ne les considère pas comme mérités, qui ne les oublie pas dès qu'ils sont reçus. Une reconnaissance qui rend grâce à Dieu pour chaque bienfait, grand ou petit, visible ou invisible, attendu ou inattendu. Que chaque souvenir de cette journée me rappelle que tu es un Père attentif et fidèle. Chaque souvenir de cette journée est une preuve de ta paternité. Les joies que j'ai vécues sont des sourires de ton visage. Les protections que j'ai reçues sont des gestes de ta main. Les directions que j'ai suivies sont des traces de tes pas. Les réconforts que j'ai ressentis sont des étreintes de ton cœur. Les grâces que j'ai expérimentées sont des dons de ta générosité. Les fidélités que j'ai constatées sont des témoignages de ta constance. Chaque souvenir me rappelle que tu es un Père attentif, un Père qui veille sur moi, qui prend soin de moi, qui ne m'oublie jamais. Un Père qui connaît mes besoins avant même que je les exprime, qui répond à mes prières avant même que je les formule, qui agit pour mon bien avant même que je le comprenne.
Chaque souvenir me rappelle que tu es un père fidèle, un père qui ne change pas, qui ne ment pas, qui ne se lasse pas. Un père qui tient ses promesses, qui accomplit ses desseins, qui réalise ses plans. Un père qui ne m'abandonne jamais, qui ne me délaisse jamais, qui ne m'oublie jamais. Que cette soirée devienne un moment où mon âme se repose dans ta présence. Mon âme est souvent agitée, turbulente, inquiète. Elle court après mille choses, elle s'épuise à poursuivre des vents, elle se fatigue à chercher des satisfactions. Mais ce soir, je veux que mon âme trouve le repos. Un repos véritable, un repos profond, un repos durable. Un repos qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. Un repos qui ne vient pas de l'absence de problème, mais de la certitude de ta proximité. Un repos qui n'est pas un arrêt d'activité, mais un abandon de confiance. Repose mon âme dans ta présence. Calme ses agitations, apaise ses craintes, dissipe ses inquiétudes. Que mon âme trouve en toi le refuge qu'elle cherche, la paix qu'elle désire, la sécurité qu'elle espère, et que ma confiance en toi soit renouvelée. La confiance est parfois ébranlée par les difficultés, affaiblie par les déceptions, érodée par les attentes. Mais ce soir, je veux que ma confiance soit renouvelée. Renouvelée par le souvenir de ta fidélité passée, renouvelée par la certitude de ta présence présente, renouvelée par l'espérance de tes promesses futures, renouvelée par la contemplation de ta grandeur, renouvelée par la méditation de ta parole, renouvelée par la communion avec ton esprit. Que ma confiance soit plus forte que mes doutes, plus grande que mes peurs, plus profonde que mes blessures. Je te remercie déjà pour ce que tu accompliras pendant cette nuit. La nuit n'est pas un temps vide, un temps inutile, un temps perdu. C'est un temps où tu agis, où tu œuvres, où tu accomplis. Pendant que je dors, tu veilles. Pendant que je me repose, tu agis. Pendant que je suis silencieux, tu parles. Pendant que je suis inconscient, tu es conscient. Tu accomplis des choses pendant la nuit, des guérisons dans les corps, des restaurations dans les cœurs, des délivrances dans les esprits. Tu prépares des choses pour le jour à venir, des rencontres, des opportunités, des bénédictions. Tu résous des choses qui semblaient insolubles. Tu ouvres des portes qui semblaient fermées. Tu prépares des chemins qui semblaient impraticables. Je te remercie déjà pour tout cela, par avance, avec foi. Je choisis de demeurer près de toi. Demeurer, c'est rester, c'est habiter, c'est s'installer. Ce n'est pas une visite passagère, c'est une résidence permanente. Ce n'est pas un passage éphémère, c'est un établissement durable. Je choisis de demeurer près de toi, dans ta présence, sous ta garde, dans ton amour. Je ne veux pas m'éloigner, je ne veux pas me disperser, je ne veux pas me distraire. Je veux rester près de toi, comme un enfant près de son père, comme une brebis près de son berger, comme un disciple près de son maître. Je veux demeurer dans ta parole, dans ta volonté, dans ta voix. Je veux demeurer dans ta paix, dans ta joie, dans ton espérance. Convaincu que celui qui veille sur Israël ne sommeille ni dort. Cette assurance est une grande consolation. Celui qui veille sur moi ne dort jamais. Il n'a pas besoin de sommeil, il ne connaît pas la fatigue, il ne s'épuise jamais. Il veille constamment, il veille attentivement, il veille fidèlement. Pendant que je dors, il veille. Pendant que je me repose, il veille. Pendant que je suis vulnérable, il veille. Sa vigilance est permanente, sa surveillance est constante, sa protection est continue. Je peux dormir en paix, car il veille. Je peux me reposer en sécurité, car il garde. Je peux fermer les yeux avec confiance, car il ne dort pas. Entre tes mains, je trouve le véritable repos. Le repos véritable n'est pas l'absence d'activité, c'est la présence de confiance. Ce n'est pas l'arrêt des mouvements, c'est l'abandon à ta volonté. Ce n'est pas le silence des bruits, c'est l'écoute de ta voix. Entre tes mains, je suis en sécurité. Entre tes mains,
je suis protégé. Entre tes mains, je suis gardé. Tes mains sont des mains puissantes, des mains fidèles, des mains aimantes. Elles me tiennent, elles me soutiennent, elles me portent. Elles me protègent du mal, elles me préservent du danger, elles me gardent de la chute. Entre tes mains, je trouve le repos que je cherche, la paix que je désire, la sécurité que j'espère. Et dans la présence de Jésus-Christ, je découvre une paix que le monde ne peut donner. La paix du monde est fragile, temporaire, superficielle. Elle dépend des circonstances, elle s'évapore avec les problèmes, elle s'évanouit avec les difficultés. Mais la paix de Jésus est solide, durable, profonde. Elle ne dépend pas des circonstances, mais de sa présence. Elle ne s'évapore pas avec les problèmes, mais elle les surmonte. Elle ne s'évanouit pas avec les difficultés, mais elle les transcende. C'est une paix que le monde ne peut donner, parce que le monde ne la connaît pas. C'est une paix que le monde ne peut enlever, parce que le monde ne la possède pas. C'est une paix que Jésus donne à ceux qui le suivent, à ceux qui le connaissent, à ceux qui l'aiment. Je t'offre cette soirée avec un cœur reconnaissant. Cette soirée n'est pas un simple moment qui passe, c'est une offrande que je te présente. Je te l'offre avec tout ce qu'elle contient, mes pensées, mes sentiments, mes souvenirs, mes espérances. Je te l'offre comme un sacrifice de louange, comme une offrande d'adoration, comme un geste de confiance. Je te l'offre avec un cœur reconnaissant, un cœur qui se souvient de tes bienfaits, un cœur qui célèbre ta bonté, un cœur qui proclame ta fidélité. Certain que ton amour m'accompagnera aujourd'hui. Aujourd'hui, tu as été avec moi. Tu m'as accompagné dans chaque pas, guidé dans chaque décision, protégé dans chaque danger. Ton amour m'a suivi, m'a précédé, m'a entouré. Cette nuit, la nuit n'est pas un temps d'absence, c'est un temps de présence. Ton amour ne se retire pas quand le soleil se couche. Il reste, il demeure, il veille, il éclaire les ténèbres, il dissipe les ombres, il chasse les peurs. Ton amour m'accompagnera cette nuit, comme il m'a accompagné aujourd'hui. Et dans tous les jours que tu me permettras de vivre. Les jours futurs sont entre tes mains. Tu connais leur nombre, tu connais leur contenu, tu connais leur but. Chaque jour que tu me permettras de vivre sera un jour de ta grâce, un jour de ta fidélité, un jour de ton amour. Ton amour ne s'épuisera pas, ne faiblira pas, ne s'arrêtera pas. Il m'accompagnera tous les jours de ma vie, jusqu'à la fin des temps. Merci Seigneur pour cette assurance. Merci pour ta présence, pour ta paix, pour ton amour. Merci pour cette soirée, pour cette nuit, pour tous les jours à venir. Je te les confie avec confiance, avec reconnaissance, avec espérance. Amen. Père très saint, alors que le silence de la nuit s'installe peu à peu, je prends le temps de contempler ta fidélité. Mon cœur désire ralentir pour reconnaître que chaque bienfait vient de toi. Ta parole nous rappelle que toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières. Rien de ce qui est véritablement bon dans ma vie n'existe en dehors de ton amour. Voilà pourquoi je veux te rendre gloire avant toute chose. Seigneur, il est si facile de se souvenir des difficultés et d'oublier les preuves de ta bonté. Pourtant, lorsque je laisse ton esprit éclairer ma mémoire, je découvre combien tu as été présent à chaque instant. Tu étais avec moi dans les décisions importantes comme dans les tâches les plus ordinaires. Tu étais là lorsque j'ai trouvé une parole d'encouragement au moment opportun. Tu étais là lorsque tu as apaisé une inquiétude avant même que je ne sache comment la surmonter. Tu étais encore là lorsque tu m'as donné la patience dont j'avais besoin pour répondre avec douceur plutôt qu'avec précipitation. Comme le chante le psalmiste, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien » Psaume 23. Cette vérité dépasse les biens matériels.
Tu prends soin de mon âme. Tu conduis tes enfants vers des eaux paisibles lorsque le monde semble agité. Tu restaures le cœur fatigué. Tu relèves celui qui chancelle. Même lorsque je traverse des vallées obscures, ta présence demeure plus forte que mes peurs. Merci Seigneur pour les protections invisibles que je ne découvrirai peut-être qu'auprès de toi dans l'éternité. Combien de fois as-tu détourné un danger sans que je le remarque? Combien de fois as-tu retenu une parole qui aurait blessé, changé une circonstance qui aurait pu me nuire, ou envoyé une aide discrète au moment exact où j'en avais besoin? Tu es un Père vigilant dont les yeux ne quittent jamais ses enfants. Je te remercie également pour les personnes que tu as placées sur mon chemin. Merci pour ceux qui m'ont encouragé par une simple présence, un sourire, un message ou une prière. Merci pour les frères et sœurs en Christ qui portent les fardeaux les uns des autres. Merci pour ma famille, pour les amis fidèles et pour tous ceux qui reflètent quelque chose de ton amour dans ma vie. Et même lorsque certaines rencontres ont été difficiles, je crois que tu peux les utiliser pour façonner mon caractère. Par ton Esprit Saint, tu m'apprends la patience, l'humilité, la compassion et le pardon. Tu ne gaspilles aucune circonstance. Entre tes mains, même les saisons éprouvantes deviennent un terrain où grandissent la foi et la persévérance. Père, je te remercie aussi pour les prières auxquelles tu as répondu d'une manière que je n'avais pas imaginée. Parfois, tu as dit oui. Parfois, tu as demandé d'attendre. Parfois, tu as fermé une porte parce que tu préparais un chemin meilleur. Aujourd'hui encore, je reconnais que ta sagesse dépasse mon intelligence. Tes pensées sont plus élevées que les miennes et tes voies sont parfaites. Je ne veux pas seulement te remercier pour ce que tu fais. Je veux surtout te remercier pour ce que tu es. Tu es le Dieu immuable, fidèle de génération en génération. Tu demeures le rocher lorsque tout semble incertain. Tu es la lumière qui éclaire les ténèbres sans jamais être vaincue par elles. Tu es le refuge où mon âme trouve un repos véritable. En regardant cette journée à la lumière de ton amour, je comprends que ta grâce m'a accompagné du matin jusqu'à cette heure. Tu as marché devant moi, tu es resté à mes côtés, et tu m'as porté lorsque mes forces étaient insuffisantes. C'est pourquoi je choisis de terminer cette journée non avec des plaintes, mais avec une profonde reconnaissance. Que mon cœur n'oublie jamais tes bienfaits. Que chaque souffle soit une occasion de te glorifier. Que ma vie entière devienne un témoignage silencieux de ta bonté et de ta fidélité révélée en Jésus-Christ, mon Sauveur et mon Seigneur. En sa présence, je trouve une espérance qui ne déçoit jamais et je peux avancer avec assurance, sachant que ton amour m'entoure aujourd'hui, cette nuit et pour l'éternité. Père de miséricorde, alors que cette journée s'efface doucement devant le calme de la nuit, je viens devant toi avec sincérité. Tu connais tout de moi. Tu vois ce que les autres ignorent. Tu discernes les pensées les plus profondes de mon cœur, et rien n'est caché à ton regard. Pourtant, je n'ai pas peur de m'approcher de toi, car je viens au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, celui qui a porté mes péchés à la croix, afin que je puisse recevoir ton pardon et une vie nouvelle. Seigneur, je reconnais que je ne suis pas parfait. Au cours de cette journée, il y a eu des instants où mes paroles n'ont pas reflété ton amour. Il y a eu des pensées que je n'aurais pas dû entretenir, des inquiétudes qui ont pris plus de place que la confiance, des occasions où j'aurais pu manifester davantage de patience, de douceur ou de compassion. Tu connais aussi les bonnes choses que j'ai négligées, les moments où j'ai hésité à écouter ta voix ou à suivre pleinement la direction de ton esprit. Je ne veux pas cacher mes faiblesses derrière des excuses. Je te les apporte avec humilité. Ta parole affirme que si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute injustice. Quelle merveilleuse promesse! Mon espérance ne repose pas sur mes propres mérites, mais sur ton infinie grâce manifestée en Jésus-Christ. Merci Seigneur,
parce que ton pardon n'est pas une simple parole, mais une réalité acquise par le sacrifice de ton Fils bien-aimé. Son sang précieux a ouvert pour moi le chemin vers ta présence. Grâce à lui, je peux déposer mes fautes sans vivre sous le poids de la condamnation. Comme le dit l'Écriture, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Cette vérité apporte un profond repos à mon âme. Saint-Esprit, éclaire mon cœur avec douceur. Révèle-moi ce qui doit encore être transformé. Brise tout orgueil qui m'empêcherait de reconnaître mes erreurs. Enseigne-moi à aimer comme Jésus aime, à pardonner comme il pardonne, à servir avec humilité et à marcher chaque jour dans l'obéissance à ta volonté. Façonne en moi un caractère qui glorifie le Père. Seigneur, je te demande aussi de guérir les blessures invisibles que cette journée a peut-être laissées dans mon cœur. Si certaines paroles m'ont blessé, donne-moi la grâce de ne pas laisser l'amertume s'enraciner. Si j'ai été rejeté, rappelle-moi que mon identité est fermement établie en Christ. Si j'ai connu la déception, aide-moi à regarder au-delà des circonstances pour fixer mes yeux sur tes promesses qui ne faillissent jamais. Je choisis également de pardonner à ceux qui m'ont offensé. Ce n'est pas toujours facile, mais je refuse de laisser la colère ou le ressentiment gouverner mon cœur. Comme tu m'as pardonné en Jésus-Christ, je veux apprendre à libérer ceux qui m'ont blessé. Que ton amour triomphe là où l'ennemi voudrait semer la division ou la rancœur. Père, renouvelle mon intelligence par ta parole. Que les pensées de peur, de culpabilité ou de découragement soient remplacées par la vérité de l'Évangile. Rappelle-moi que je suis ton enfant par la foi en Jésus-Christ, adopté dans ta famille, aimé d'un amour éternel et appelé à marcher dans la lumière. Que cette identité soit plus forte que toutes les accusations qui pourraient troubler mon cœur en cette fin de journée. Je ne veux pas emporter avec moi le poids de mes erreurs. Je les laisse au pied de la croix. Là où Jésus a vaincu le péché et la mort, je trouve une espérance nouvelle. Là où le monde voit des échecs, toi, tu vois une œuvre que tu continues de façonner avec patience. Tu n'abandonnes jamais ceux qui viennent à toi avec un cœur repentant. Merci pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin et qui m'accompagne encore ce soir. Merci parce que tu poursuis ton œuvre en moi. Continue de me transformer à l'image de ton Fils, afin que demain je puisse marcher avec une foi plus profonde, un amour plus sincère et une confiance renouvelée en ta fidélité. Que cette nuit soit un temps de guérison intérieure, de restauration spirituelle et de repos dans la grâce parfaite de Jésus-Christ. Père céleste, maintenant que je me tiens devant toi avec un cœur reconnaissant et renouvelé par ta grâce, je désire déposer entre tes mains tout ce qui trouble encore mon âme. Tu connais les pensées qui reviennent sans cesse, les questions qui demeurent sans réponse, les inquiétudes que je porte parfois en silence. Avant de m'endormir, je choisis de ne plus les garder pour moi. Je veux les placer devant ton trône, convaincu que tu prends soin de tes enfants avec une tendresse parfaite. Ta parole m'invite à ne m'inquiéter de rien, mais à te présenter toutes choses par la prière et les supplications avec des actions de grâce. Alors, la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Seigneur, je m'appuie sur cette promesse. Je ne veux pas simplement la connaître. Je désire la vivre profondément cette nuit. Il existe des fardeaux que personne autour de moi ne peut porter. Il y a des préoccupations concernant ma famille, mon travail, ma santé, mon avenir ou ceux que j'aime. Il y a des combats intérieurs que toi seul peux comprendre entièrement. Mais tu ne m'as jamais demandé de porter seul ce qui dépasse mes forces. Tu m'invites plutôt à venir à toi comme un enfant vient auprès de son Père avec confiance et simplicité. Seigneur Jésus, tu as dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Ce soir, je réponds à cet appel. Je viens à toi avec mes fatigues physiques,
mes lassitudes émotionnelles et mes combats spirituels. Je viens avec les questions auxquelles je n'ai pas encore trouvé de réponse. Je viens aussi avec les joies de cette journée, afin qu'elles deviennent une offrande de reconnaissance devant toi. Apprends-moi à abandonner le besoin de tout contrôler. Bien souvent, je voudrais comprendre immédiatement ce que tu accomplis. Je voudrais voir le chemin complet avant d'avancer. Pourtant, tu m'appelles à marcher par la foi et non par la vue. Comme Abraham est parti sans connaître toute la route, comme David a attendu fidèlement l'accomplissement de tes promesses, enseigne-moi à patienter avec confiance lorsque tes réponses semblent tarder. Saint-Esprit, calme les pensées qui agitent mon esprit. Que toute anxiété soit remplacée par la certitude de ta présence. Lorsque les souvenirs difficiles cherchent à troubler mon repos, rappelle-moi les nombreuses fois où tu as déjà été fidèle. Lorsque les inquiétudes concernant demain frappent à la porte de mon cœur, rappelle-moi les paroles de Jésus. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. Tu es déjà présent dans le jour qui vient, bien avant que je ne m'y réveille. Je te confie également les situations qui semblent impossibles à résoudre. Tu es le Dieu qui ouvre un chemin dans le désert et qui fait jaillir des sources dans les lieux arides. Rien n'est trop difficile pour toi. Même lorsque je ne vois encore aucun changement, je crois que tu agis en silence. Tes œuvres ne sont jamais limitées par les circonstances humaines. Ta puissance demeure parfaite même lorsque ma faiblesse est évidente. Père, remplis cette maison de ta paix, que chaque pièce soit visitée par ta présence. Que toute crainte, toute oppression et toute agitation s'éloignent devant la lumière de Jésus-Christ. Que ton esprit établisse un climat de repos, de confiance et d'espérance. Que ceux qui habitent sous ce toit puissent ressentir la douceur de ta présence et trouver un sommeil paisible sous ton regard attentif. Je te remets aussi les personnes qui traversent des nuits difficiles, celles qui souffrent dans leur corps, celles qui pleurent un être cher, celles qui sont découragées, celles qui vivent dans la solitude ou l'incertitude. Seigneur, visite-les avec ta consolation. Fais rayonner la lumière de ton évangile dans leurs ténèbres. Elles découvrent que rien ne peut les séparer de ton amour manifesté en Jésus-Christ. En cette heure paisible, je fais le choix de déposer chacun de mes fardeaux entre tes mains. Je ne veux pas laisser mes inquiétudes diriger mon cœur, car tu demeures souverain sur toute chose. Ta fidélité n'a jamais failli. Ton amour ne s'est jamais épuisé, et tes promesses restent fermement établies. C'est pourquoi je peux fermer les yeux avec sérénité, sachant que mon Père céleste veille sur moi sans interruption, et que sa paix gardera mon cœur jusqu'au lever du jour. Père éternel, alors que cette journée touche à sa fin, je place avec confiance le lendemain entre tes mains. Je ne connais pas ce que les prochaines heures me réservent, mais je connais celui qui tient chaque instant de ma vie. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Aucun événement ne te surprend, aucune circonstance n'échappe à ton regard, et aucune de tes promesses ne tombe à terre. C'est pourquoi je peux regarder vers demain avec une espérance paisible plutôt qu'avec la crainte. Seigneur, je te consacre les heures qui viendront. Avant même que le soleil ne se lève, tu seras déjà présent. Avant que mes pieds ne foulent un nouveau chemin, tu l'auras préparé. Avant que je ne prononce la première parole de demain, tu connaîtras déjà les besoins de mon cœur. Quelle consolation de savoir que je n'avance jamais seul, mais accompagné par ton amour fidèle. Ta parole déclare dans le psaume 121, « L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. » Je m'appuie sur cette promesse. Que chacun de mes pas soit dirigé par ta sagesse. Préserve-moi des décisions précipitées, des paroles irréfléchies et des chemins qui m'éloigneraient de ta volonté. Donne-moi un esprit attentif à la voix du Saint-Esprit, afin que je marche dans l'obéissance avec joie. Je te présente aussi les rêves que tu as déposés dans mon cœur. Si certains viennent réellement de toi, fortifie-les
selon ton calendrier parfait. Si d'autres sont inspirés par mon propre désir plutôt que par ta volonté, donne-moi l'humilité de les abandonner. Je ne veux pas poursuivre mes propres ambitions au détriment de ton dessein. Que ma plus grande joie soit d'accomplir ce que tu as préparé pour moi avant la fondation du monde. Seigneur Jésus, apprends-moi à vivre chaque nouvelle journée comme un disciple qui te suit fidèlement. Que mes pensées soient nourries par ta parole. Que mes paroles reflètent ta grâce. Que mes actions témoignent de ton amour envers ceux que je rencontrerai. Fais de moi un instrument de paix dans un monde souvent marqué par la division. Une lumière qui reflète humblement ta lumière et un témoin fidèle de ton évangile. Je te remets également les projets qui semblent encore incertains. Peut-être certaines portes restent-elles fermées aujourd'hui. Peut-être certaines réponses tardent-elles à venir. Pourtant, je refuse de laisser l'impatience gouverner mon cœur. Comme le cultivateur attend avec patience le fruit de la terre, je veux apprendre à attendre ton intervention avec confiance. Tes délais ne sont jamais des oublis. Ils sont souvent une préparation pleine de sagesse et d'amour. Saint-Esprit, accorde-moi le discernement nécessaire pour reconnaître les occasions que tu prépareras demain. Ouvre mes yeux, afin que je voie les personnes qui auront besoin d'une parole d'encouragement, d'un geste de compassion ou d'un témoignage de l'amour de Christ. Garde-moi sensible à ta direction, afin que ma vie soit utile pour ton royaume et qu'elle glorifie le nom de Jésus. Père, je te confie aussi mon travail, mes responsabilités, mes études, mon foyer et toutes les missions que tu m'as confiées. Donne-moi la force de les accomplir avec intégrité et fidélité. Lorsque des défis surgiront, rappelle-moi que ta grâce est suffisante. Lorsque des succès viendront, garde mon cœur dans l'humilité, afin que toute la gloire te revienne. Je renonce au besoin de connaître chaque détail de mon avenir. Tu m'appelles à te faire confiance un jour à la fois. Comme Israël recevait la manne quotidienne dans le désert, tu m'apprends à dépendre de toi pour chaque nouvelle journée. Tu ne m'abandonneras pas demain, pas plus que tu ne m'as abandonné aujourd'hui. Ton amour reste constant, ton alliance demeure éternelle et ta fidélité se renouvelle sans cesse. Ainsi, avant de m'endormir, je remets mon avenir, mes espérances, mes incertitudes et mes attentes entre tes mains souveraines. Que ta volonté s'accomplisse dans ma vie, que ton royaume progresse en moi, et que quoi qu'il arrive demain, je puisse marcher avec assurance, sachant que mon bon berger me précède, me conduit, et ne cessera jamais de m'entourer de son amour parfait révélé en Jésus-Christ. Père Tout-Puissant, tandis que la nuit enveloppe la terre de son silence, je viens chercher refuge sous l'ombre de tes ailes. Tu es mon abri, ma forteresse et mon secours assuré. Lorsque les ténèbres couvrent le monde, ta lumière ne s'éteint jamais. Elle éclaire le chemin de tes enfants et rappelle à mon âme que je ne suis jamais seul. Ce soir, je désire m'endormir avec cette certitude profonde. Tu veilles sur moi avec une fidélité qui ne connaît ni fatigue ni sommeil. Je fais miennes les paroles du psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, je choisis de demeurer près de toi. Que ma confiance ne repose ni sur mes propres forces, ni sur les sécurités de ce monde, mais uniquement sur ta présence. Tu es le refuge où mon cœur trouve la paix lorsque les vents se lèvent. Tu es le rocher inébranlable lorsque tout autour de moi semble fragile. Je te demande de couvrir cette maison de ta protection, que chaque porte, chaque fenêtre et chaque pièce soient placées sous ta garde bienveillante. Non parce qu'un lieu posséderait une puissance particulière, mais parce que tu es le Dieu vivant qui veille sur ceux qui t'appartiennent. Que ta présence remplisse cet endroit d'une paix profonde qui chasse toute crainte et toute agitation. Selon ta parole, tu donnes ordre à tes anges de garder ceux qui espèrent en toi. Je te remercie pour ce ministère invisible que tu accomplis avec une parfaite sagesse.
Que tes anges accomplissent fidèlement la mission que tu leur confies, afin que cette nuit soit gardée selon ta volonté. Que toute influence du mal soit tenue à distance, non par une formule humaine, mais par l'autorité souveraine du Seigneur Jésus-Christ, vainqueur du péché, de la mort et des puissances des ténèbres. Je te confie ma famille. Tu connais chacun de ceux que j'aime, leurs joies, leurs combats, leurs besoins et leurs espérances. Là où certains sont fatigués, accorde-leur un repos véritable. Là où certains sont malades, soutiens-les par ta grâce et donne leur courage. Là où des relations sont blessées, fais naître le pardon et la réconciliation. Là où règnent les inquiétudes, fais couler la paix qui vient de ton esprit. Je pense également à ceux qui passeront cette nuit loin de leur foyer. Les voyageurs, les personnes qui travaillent, les soignants, les forces de secours, les missionnaires, ceux qui veillent auprès d'un proche souffrant. Seigneur, accompagne-les. Donne-leur la force nécessaire pour accomplir leurs tâches avec sagesse et compassion. Que ta main les garde dans chacun de leurs déplacements. Père, je te prie aussi pour ceux qui vivent cette nuit dans la solitude. Tu connais les cœurs qui pleurent en silence, ceux qui se sentent oubliés ou découragés. Approche-toi d'eux avec la douceur de ton amour. Rappelle-leur qu'en Jésus-Christ, ils ne sont jamais abandonnés. Que ton esprit leur apporte une consolation que personne ne peut offrir. Fais briller l'espérance de l'Évangile dans les endroits où l'obscurité semble la plus profonde. Je te demande de protéger également mon esprit. Que mes pensées demeurent attachées à tes promesses. Si des inquiétudes cherchent à troubler mon sommeil, rappelle-moi que tu tiens l'univers entier dans tes mains. Si des souvenirs douloureux reviennent, fais résonner dans mon cœur les paroles de ta vérité. Si la peur tente de s'approcher, que la certitude de ton amour parfait chasse toute crainte. Seigneur Jésus, tu es le bon berger qui veille sur ton troupeau. Même lorsque tes brebis dorment, tu restes éveillé. Tu ne cesses jamais d'intercéder pour les tiens. Quelle grâce immense de savoir que mon repos ne dépend pas de ma capacité à tout maîtriser, mais de ta fidélité qui demeure éternellement. Alors, en cette fin de journée, je choisis de fermer les yeux avec confiance. Je laisse derrière moi les tensions, les préoccupations et les combats de cette journée. Mon âme trouve son refuge en toi. Mon cœur se repose dans tes promesses. Mon espérance demeure solidement ancrée en Jésus-Christ et je m'endors dans la paix, certain que le Dieu qui m'a gardé aujourd'hui continuera de me garder jusqu'au lever du jour. Père de toute grâce, alors que cette journée s'achève complètement et que le silence de la nuit enveloppe mon cœur, je demeure quelques instants encore dans ta présence. Je ne veux pas terminer cette prière avec précipitation, mais laisser mon âme s'enraciner dans l'espérance que tu offres à tous ceux qui mettent leur confiance en toi. Tu es le même Dieu hier, aujourd'hui et éternellement. Tes promesses ne changent pas. Ton amour ne s'affaiblit jamais et ta fidélité demeure inébranlable à travers toutes les saisons de la vie. Merci Seigneur, parce que mon avenir ne dépend pas des circonstances, mais de tes mains souveraines. Les événements de demain me sont inconnus, mais ils ne te sont pas cachés. Tu connais déjà chaque rencontre, chaque décision, chaque défi et chaque bénédiction qui m'attendent. Cette vérité remplit mon cœur d'une paix profonde. Je peux abandonner mes inquiétudes, car tu portes avec amour ce que je suis incapable de porter seul. Comme le déclare le psaume 121, « Mon secours vient de l'Éternel, le Créateur du ciel et de la terre. Celui qui garde son peuple ne sommeille ni dort. Même lorsque mes yeux se ferment, ton regard demeure attentif. Même lorsque mes forces disparaissent dans le repos, ta puissance continue d'agir. Tu es toujours à l'œuvre, accomplissant tes desseins parfaits avec une sagesse infinie. Seigneur Jésus-Christ, merci d'être mon espérance vivante. Par ta mort et ta résurrection, tu as vaincu le péché et ouvert le chemin vers le Père. En toi, je trouve un pardon complet, une paix véritable
et une espérance qui dépasse les limites de cette vie. Lorsque le monde change, tu restes immuable. Lorsque mes émotions vacillent, ta parole demeure solide comme un roc. Je veux construire toute ma vie sur cette vérité. Saint-Esprit, continue ton œuvre en moi pendant cette nuit. Que ce temps de repos soit aussi un temps de renouvellement intérieur. Façonne mon caractère afin que je ressemble davantage à Jésus. Purifie mes pensées, fortifie ma foi. Apprends-moi à aimer avec plus de patience, à servir avec plus d'humilité et à marcher chaque jour dans une obéissance joyeuse à la volonté du Père. Je te confie une nouvelle fois tous ceux que j'aime. Entoure-les de ta présence. Soutiens ceux qui traversent l'épreuve, console ceux qui pleurent, relève ceux qui sont découragés, donne de la sagesse à ceux qui doivent prendre des décisions importantes. Que chaque membre de ma famille puisse expérimenter la réalité de ton amour et découvrir la joie de marcher avec Jésus-Christ. Je prie également pour tous ceux qui écoutent cette prière. Seigneur, tu connais leurs besoins mieux que quiconque. Certains cherchent la paix, d'autres la guérison, d'autres encore la direction ou le courage. Que chacun puisse recevoir selon ta volonté parfaite la grâce dont il a besoin aujourd'hui. Que leur cœur soit affermi par ta parole. Qu'ils découvrent que ton amour est plus grand que leur peur et que ta fidélité dépasse toutes leurs attentes. Père, je choisis de terminer cette journée avec un esprit rempli de reconnaissance. Je refuse de laisser les difficultés avoir le dernier mot. C'est ta bonté que je veux retenir. C'est ta miséricorde que je veux célébrer. C'est ton évangile que je veux garder au centre de ma vie. Peu importe ce que demain apportera, je sais que tu marcheras devant moi, à mes côtés et derrière moi comme le berger fidèle qui ne perd aucune de ses brebis. Je m'endors donc avec confiance, non parce que tout est parfait, mais parce que tu es parfait. Mon cœur repose en toi. Mon âme trouve sa sécurité dans tes promesses. Mon espérance demeure fermement attachée à Jésus-Christ, qui est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Que cette nuit soit un témoignage silencieux de ta paix, et que demain soit une nouvelle occasion de te glorifier de tout mon cœur. Père céleste, avant de conclure cette prière, je veux encore te rendre grâce pour ta présence fidèle tout au long de cette journée. Ta présence n'a pas été une présence lointaine ou indifférente, mais une présence proche, attentive et aimante. Tu as marché avec moi dans chaque pas, tu as été avec moi dans chaque décision, tu as veillé sur moi dans chaque instant. Même lorsque je ne sentais pas ta présence, tu étais là. Même lorsque je doutais, tu étais fidèle. Même lorsque je faiblissais, tu étais fort. Ta présence a été mon refuge, ma force, ma consolation. Merci pour ton amour qui ne faiblit jamais. L'amour des hommes peut changer, s'affaiblir, s'éteindre. Mais ton amour est constant, inébranlable, éternel. Il ne dépend pas de mes performances, de mes mérites ou de mes succès. Il est gratuit, inconditionnel, infini. Ton amour m'a soutenu dans les moments difficiles, m'a relevé dans les chutes, m'a encouragé dans les doutes. Ton amour est plus fort que mes faiblesses, plus grand que mes erreurs, plus profond que mes blessures. Merci pour ta patience qui m'a accompagné. Ta patience est une patience divine, une patience qui ne s'épuise pas, qui ne se lasse pas, qui ne s'irrite pas. Tu m'as supporté dans mes lenteurs, pardonné dans mes chutes, supporté dans mes faiblesses. Tu m'as attendu quand je m'éloignais, rappelé quand je m'égarais, relevé quand je tombais. Ta patience est une preuve de ton amour, une manifestation de ta grâce, un témoignage de ta fidélité. Merci pour ta grâce qui m'a relevé lorsque j'étais faible. Ma faiblesse n'a pas été un obstacle pour toi, mais une occasion de manifester ta puissance. Ta grâce s'est déployée dans mes limites, s'est révélée dans mes fragilités, s'est accomplie dans mes insuffisances. Quand je n'avais plus de force, ta grâce m'a soutenu. Quand je n'avais plus d'espoir,
ta grâce m'a relevé. Quand je n'avais plus de courage, ta grâce m'a fortifié. Ta grâce est suffisante pour moi, car ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. Merci pour ta parole, qui demeure une lumière sur mon chemin. Ta parole n'est pas une parole morte, c'est une parole vivante, efficace, puissante. Elle éclaire mes pas lorsque tout est obscur, elle guide mes choix lorsque tout est incertain, elle réconforte mon cœur lorsque tout est triste. Elle est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier, une étoile dans ma nuit. Ta parole est vérité, vie, espérance. Elle ne change pas, elle ne vieillit pas, elle ne s'éteint pas. Elle demeure à jamais, solide et immuable. Je te remercie pour chaque verset qui a résonné dans mon cœur aujourd'hui, pour chaque promesse qui m'a encouragé, pour chaque commandement qui m'a guidé. Je te remets entièrement ma vie, non pas une partie, non pas un domaine, non pas un aspect, mais ma vie tout entière. Tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je serai, je te le confie. Ma vie n'est pas à moi, elle est à toi. Tu m'as créé, tu m'as racheté, tu m'as appelé. Je ne m'appartiens plus, je t'appartiens. Prends ma vie et utilise-la pour ta gloire. Prends mes mains pour servir, mes pieds pour marcher sur tes chemins, ma bouche pour proclamer ta parole, mon cœur pour t'aimer, mon esprit pour te connaître. Je te remets mon passé avec ses joies et ses blessures. Mon passé est devant toi, avec tous ses souvenirs, ses expériences, ses leçons. Je te remercie pour les joies que tu as placées sur mon chemin, les moments de bonheur, les sourires partagés, les victoires remportées, les bénédictions reçues. Je te remercie pour les blessures qui ont façonné mon caractère, les épreuves traversées, les larmes versées, les combats livrés. Chaque joie a été un cadeau de ta main, chaque blessure a été une occasion de grandir. Je ne veux pas être prisonnier de mon passé, ni vivre dans la nostalgie des joies passées, ni être paralysé par les blessures anciennes. Je te confie mon passé afin que tu le transformes en un témoignage de ta fidélité. Guéris les blessures qui saignent encore, console les douleurs qui persistent encore, restaure les pertes qui affligent encore. Que mon passé ne soit plus un fardeau, mais une fondation. Que mes joies passées deviennent des sources d'espérance, que mes blessures guéries deviennent des cicatrices de victoire. Mon présent avec ses responsabilités et ses défis. Mon présent est devant moi, avec tout ce qu'il comporte. Les devoirs à accomplir, les décisions à prendre, les relations à entretenir, les combats à livrer. Je te confie mes responsabilités. Mon travail, ma famille, mes études, mes engagements, mes ministères. Donne-moi la sagesse pour les accomplir avec fidélité, la force pour les porter avec courage, la joie pour les vivre avec gratitude. Je te confie mes défis, les obstacles qui se dressent sur mon chemin, les difficultés qui semblent insurmontables, les problèmes qui résistent aux solutions humaines. Donne-moi la foi pour les affronter, la patience pour les traverser, la persévérance pour les surmonter. Que mon présent ne soit pas une source d'inquiétude, mais une occasion de confiance. Que mes responsabilités ne soient pas des fardeaux, mais des privilèges. Que mes défis ne soient pas des menaces, mais des opportunités de voir ta puissance se manifester. Ainsi que mon avenir que toi seul connais parfaitement. Mon avenir est devant moi, inconnu, incertain, mystérieux. Je ne sais pas ce que demain me réserve, ni les mois à venir, ni les années à traverser. Mais toi, tu connais parfaitement mon avenir. Tu le vois dans sa totalité, du début à la fin. Rien ne t'est caché, rien ne t'est inconnu, rien ne t'est surprenant. Je te confie mon avenir avec confiance, sachant que tu as déjà préparé chaque jour, chaque heure, chaque instant. Je te confie mes projets, mes rêves, mes espérances. Je te confie les personnes que je rencontrerai, les décisions que je prendrai, les chemins que j'emprunterai. Je ne veux pas craindre l'avenir, car tu es déjà dans mon avenir. Je ne veux pas m'inquiéter pour demain,
car tu seras avec moi demain comme tu es avec moi aujourd'hui. Je te confie mon avenir en croyant que tes plans sont bons, que tes voies sont parfaites, que tes promesses sont sûres, que ta volonté s'accomplisse en moi. Non pas ma volonté, mais la tienne. Non pas mes désirs, mais tes desseins. Non pas mes plans, mais tes projets. Ta volonté est bonne, agréable et parfaite. Elle est meilleure que tout ce que je pourrais imaginer ou planifier par moi-même. Que ta volonté s'accomplisse dans ma vie, dans ma famille, dans mon travail, dans mes relations. Que je ne résiste pas à ta volonté, mais que je m'y soumette avec joie. Que je ne lutte pas contre tes plans, mais que je les accepte avec foi. Que je ne cherche pas à échapper à tes desseins, mais que je les embrasse avec confiance. Apprends-moi à vivre chaque jour dans la dépendance de ton esprit. Je ne veux pas vivre par mes propres forces, mais par la puissance de ton esprit. Je ne veux pas marcher selon ma propre sagesse, mais selon la direction de ton esprit. Je ne veux pas agir selon mes propres impulsions, mais selon les inspirations de ton esprit. Apprends-moi à écouter ta voix, à suivre tes impressions, à obéir à tes directives. Apprends-moi à dépendre de toi pour chaque souffle, chaque pensée, chaque action. Apprends-moi à ne rien faire sans toi, à ne rien décider sans toi, à ne rien entreprendre sans toi. Apprends-moi à rechercher d'abord ton royaume. Que ta cause soit ma priorité, que ta gloire soit mon objectif, que ta volonté soit ma passion. Que je ne sois pas distrait par les soucis du monde, les convoitises de la chair ou les vanités de la vie. Que je cherche d'abord ton royaume et ta justice, et que tout le reste me soit ajouté selon ta promesse. Que je ne vive pas pour moi-même, mais pour toi. Que je ne travaille pas pour ma propre gloire, mais pour la tienne. Que je ne poursuive pas mes propres intérêts, mais les tiens. Apprends-moi à marcher fidèlement sur les traces de Jésus-Christ. Ces traces sont des traces d'amour, de service, d'humilité, de sacrifice. Ces traces sont des traces de foi, d'espérance, de persévérance, de victoire. Je veux marcher là où il a marché, faire ce qu'il a fait, aimer comme il a aimé. Je veux suivre son exemple, imiter sa vie, reproduire son caractère. Je veux être son disciple, non seulement en parole, mais en acte. Non seulement en apparence, mais en réalité. Non seulement en théorie, mais en pratique. Que chaque jour de ma vie soit un pas de plus sur ses traces. Que chaque décision que je prends me rapproche de lui. Que chaque action que je pose le reflète. Que ma vie entière soit un témoignage vivant de Jésus-Christ, un reflet de sa gloire, une manifestation de son amour. Je te remets tout cela, Père, avec un cœur confiant et reconnaissant. Amen. Je te prie pour ma famille. Entoure chacun de tes bras d'amour. Accorde la paix dans les foyers, la consolation à ceux qui souffrent, la sagesse à ceux qui dirigent, le courage à ceux qui sont découragés et une foi renouvelée à ceux qui traversent l'épreuve. Que nos maisons soient remplies de ta présence et que nos vies rendent témoignage à ta bonté. Saint-Esprit, conduis-moi lorsque je me réveillerai demain. Donne-moi un cœur disponible pour écouter ta voix, des yeux pour reconnaître les occasions de faire le bien et une bouche prête à annoncer l'espérance qui se trouve en Jésus-Christ. Que chacune de mes pensées, de mes paroles et de mes actions glorifie ton saint nom. Je proclame avec assurance que Jésus-Christ est mon Seigneur et mon Sauveur. En lui, je trouve le pardon, la paix, la vie éternelle et une espérance qui ne sera jamais déçue. Je choisis de demeurer dans sa lumière et de faire confiance à sa fidélité jusqu'au bout de ma vie. Je reçois maintenant la paix que tu promets à ceux qui se confient en toi. Que cette paix garde mon cœur et mes pensées durant cette nuit. Je dépose mon avenir entre tes mains, convaincu que tu accompliras tes desseins avec sagesse et amour. Au nom de Jésus-Christ. Amen.